Hola a todos, mi nombre es Juan José Díaz, alumno BOAP, estudiante de la Ingeniería en Automatización y Autotrónica. En el vídeo veremos cómo resolver una secuencia neumática mediante el método intuitivo, el método por válvulas auxiliares y el método cascada, correspondientes a la materia de temas selectos de automatización. Lo primero daremos un pequeño repaso sobre lo que es una secuencia de dos cilindros, un diagrama de fase. En el siguiente diagrama podemos ver una secuencia de dos cilindros, A y B. En este diagrama se divide en 4 pasos. Eh, para cada cilindro, el 1 es cuando está extendido, el 0 es cuando está contraído. Cada uno de los cilindros tiene sus dos respectivos sensores. El sensor cuando está extendido y cuando está contraído. Para el caso de A es B2 cuando está extendido y contraído B1. Esta línea representa el cambio de estado. Para A, esta es cuando está extendido y esta es cuando está contraído. Para B, cuando está extendido y cuando está contraído. Ok, comenzamos con el método intuitivo. Ya que dimos un repaso sobre lo que es un diagrama básico, vemos este de método intuitivo que tiene tres cilindros, cada uno con sus respectivos dos sensores de extendido y de contraído, extendido y contraído, extendido y contraído. Lo primero es determinar nuestra ecuación característica. Este se divide en 5 pasos. En el primer paso tenemos C+, en el segundo B+, en el tercero tenemos 2, que es A más y C menos. En el cuarto B menos y en el último A menos. Ahí ya tenemos nuestra ecuación característica. Pero ahora para determinar nuestra secuencia debemos de comenzar desde desde el último paso hacia el primero, que sería como nuestra retroalimentación para que se repita la secuencia. Para que se extienda C depende de B1. Como dijimos que sería nuestra retroalimentación, le colocamos un puesto en marcha, una comportance, para que cuando ejecutemos el programa en FluidSim nos esté corriendo constantemente, sin parar. Solamente hasta que oprimamos el puesto en marcha. Sería una comportance. Estas líneas, se me pasó, se llaman líneas de energización. Y así continuamos con la secuencia. Para que se extienda B depende del estado anterior, que es B6, del sensor B6. Quizá. Cuando B se extiende, activa al sensor B1 y al sensor B6, que esta a su misma vez activa A más y C menos. El sensor B4 activa A más y A C menos. Dos acciones en el tercer estado. Cuando A más se extiende y C menos se contrae, los dos activarán a B menos. B menos dependerá de B2
y de B5. Para que A menos se contraiga, dependerá del estado anterior, que es B3, del sensor anterior, que es B3. En esta parte, como vemos, tenemos 2, y aquí armaremos una compuerta AND, ahorita vemos. Aquí ya tenemos nuestro circuito. En este circuito está armado por cilindros de doble efecto que están conectados a válvulas, una válvula biestable. La válvula biestable se activa por pilotaje en ambos lados y a su misma vez esta válvula biestable está conectada a, válvulas 3-2 monoestables a cada uno de los pilotajes. Una válvula 3-2 a cada uno de sus pilotajes. Los sensores están relacionados con la línea de energización que corresponde al cambio de estado. Comenzamos primero con la retroalimentación, con una compuerta AND con un puesto en marcha, un accionamiento mecánico, que depende del sensor B1 para que se active C+. C+, tenemos nuestro sensor B1 y tenemos nuestro puesto en marcha, accionamiento mecánico. De ahí, para que se extienda B depende del sensor B6. Para que se extienda B depende del sensor B6. Y así, seguimos con nuestra secuencia, poniendo nuestros respectivos sensores. Nunca se puede repetir ningún sensor. Por eso cuando llegamos a esta parte, que B4 activa A más y desactiva AC menos, los distribuimos. No podemos detener aquí dos sensores. Y en esta parte, cuando A más cuando B2 y B5 activan a B menos. B menos. Aquí sería la comportamiento que les había dicho, les había comentado. Ahora pasamos a la simulación. Aquí tenemos nuestro método intuitivo. Le damos play. Aquí está nuestro accionamiento mecánico. Damos un clic. Y ahí está ejecutando nuestra secuencia. Acaba de ejecutar. Observamos. Vemos que efectivamente corresponde a nuestra secuencia. ¿Sí? Ahora continuamos con nuestro siguiente método. El método por válvulas auxiliares. Como ya vimos, es la misma secuencia para resolver. Primero es determinar nuestra ecuación característica, pero en este caso ubicamos algunos problemas. Aquí cuando que en nuestra ecuación característica no se deben de repetir las letras. Aquí tenemos nuestra ecuación característica que es A más, B más, B menos. Se está repitiendo B. Ubicaríamos a la primera como nuestra letra de conflicto, ya que no podríamos resolver esta secuencia con el método intuitivo. Por eso
añadiremos unas válvulas auxiliares. Ubicamos nuestras letras de conflicto, que la primera sería A y la siguiente sería C, que se repite. No se pueden repetir. Las ubicamos. Y nombramos a nuestro estado anterior, a la letra anterior como estado anterior y la siguiente letra como estado posterior para cada una. Que para B corresponde a menos A y menos B. Y para C más corresponde menos A y C menos. Eh, una nota. También se le agrega una válvula auxiliar a los elementos internos entre conflictos, que este caso es la letra menos A, que nuestro estado anterior sería menos B, y el estado posterior sería C más. Ok. Estas dos primeras letras corresponden a nuestros conflictos, que están ubicados en esta parte. A B4, a cuando se contrae B, cuando se extiende B y se contrae B, y cuando se extiende C y se contrae C enseguida, correspondientes a los sensores B4 y B6. Ok. En nuestro diagrama, como, como el anterior, comenzamos del último estado hacia el primer estado. Un B5 por nuestro puesto en marcha, para que se extienda A. Para que se extienda A. Un B5 por nuestro puesto en marcha, una compuerta ANS. Ok. Y así hasta que lleguemos a nuestro conflicto, que es para que se extienda B. Para que se extienda B, depende del sensor B2. Para que se extienda B, depende de nuestro sensor B2. Y le agregamos a este estado una válvula auxiliar. Aquí está, que es una válvula 3.2. Va conectada al pilotaje de la válvula biestable del cilindro y que corresponde a nuestro estado anterior y nuestro estado posterior. Estado anterior corresponde a A+, estado anterior corresponde a A+, aquí está A+, y nuestro estado posterior a B-. Y así para las siguientes dos letras de conflicto, que la siguiente es C+, para que se extienda C, depende de B1, para que se extienda C, para que se extienda C, depende del sensor B1, y aquí agregamos nuestra válvula auxiliar, conectado a su estado anterior y a su estado posterior. Para la siguiente es para que se contraiga A, para que se contraiga A, A menos. Le agregamos una válvula auxiliar para que B en el estado anterior es B menos y el estado posterior es C más. Aquí está A, un sensor que depende de B3. Y aquí está nuestro estado anterior, aquí nuestro estado posterior, correspondiente a cada uno de ellos. Ahora lo ejecutaremos. Aquí está nuestro método por válvulas auxiliares. Nuestro puesto en marcha. Ejecutamos. Le damos un clic. Y ahí está corriendo sin problema. Hacemos zoom. Y comparamos
nuestros resultados. ¿Sí? Vemos que efectivamente se cumplió. Nuestro siguiente método es el método cascada. Para este método es obligatorio seguir una serie de pasos para ejecutarlo de la forma eficiente, una forma eficiente y no tener problemas. Lo primero, como todo, es determinar nuestra ecuación característica. Ya la tenemos: a más, a menos, a más, b más, b menos, a menos. En este caso, en conflictos se debe dividir en grupos. Aquí tenemos el primer conflicto. Aquí el segundo conflicto. Y aquí el tercer conflicto. Lo dividimos en 4 grupos. Y si nos damos cuenta, comenzamos con las transiciones, que son en la parte superior, que para que ve más depende de el sensor B2, y para A menos depende de B3. Y si nos damos cuenta, en la primera tenemos 2 ejecuciones del cilindro A y del B1. Ahora los cambios de grupo, que corresponde el primero a B2, al sensor B2, que es este. El siguiente cambio de grupo corresponde a B1, aquí se encuentra. Y el siguiente cambio de grupo corresponde a B4, que es este. En nuestros puntos de conflicto. Y para nuestra retroalimentación tenemos B1 con una comporta con el puesto en marcha. Si nos damos cuenta, tenemos sensores repetidos, que es B2 y B1. Para esto aplicaremos unas compuertas OR para que no tengamos pérdida de fluido, pérdida de aire. Aquí tenemos nuestro circuito. Para este circuito tenemos otras instrucciones. Ubicamos en nuestro diagrama líneas. Se dice que en el método cascada el número de memorias es igual de grupo al número de grupos menos 1. Tenemos 4 grupos, menos 1 serían 3 memorias. Estas son las memorias, que son memorias 4.2. Bueno, son válvulas 4.2. Aquí tenemos nuestras compuertas OR. En este caso para A más. Como vemos, A más pertenece al grupo 1 y al grupo 3. Aquí ponemos nuestro comportador, el grupo 1 y el grupo 3. Aquí tenemos otro comportador. Aquí otro comportador y aquí. Ahora vamos a la simulación.
Aquí tenemos el método cascada. Aquí para las líneas ocupamos un caudal nominal. 2, hacemos las líneas y como dijimos, nuestro número de líneas es igual al número de grupos. Nuestro número de grupos es igual al número de líneas. Tenemos 4 grupos, igual al número de líneas. Nuestras memorias, el número de memorias es igual al número de grupos menos 1. Tenemos las 3 memorias. Para la conexión de las memorias a los grupos, van conectadas en sentido a las manecillas del reloj, sus salidas, que sería 4, 2, 2 y 2. Sería a las manecillas del reloj. Como dijimos, aquí tenemos nuestras comportasor. Nuestro puesto en marcha. Y estas válvulas 3.2 corresponden a nuestros cambios de grupo. Lo ejecutamos. Ahí está ejecutando. Y efectivamente tenemos el resultado. Esos serían los 3 métodos. Como conclusión tenemos nuestros 3 resultados. Dependiendo de, para analizar un diagrama de estado-fase y realizarlo y saber cuál de los 3 métodos es más efectivo, debemos de primero de obtener la ecuación característica y dependiendo de eso es como vemos qué método ocupar. Nuestra segunda recomendación la primera recomendación es que dependiendo de nuestro diagrama de estado-fase debemos de elegir el correcto método, ya que también para evitar el exceso de válvulas y de componentes. Para el método cascada solamente tenemos, se me olvidó como un comentario, un mínimo de 2 grupos, solamente se puede ocupar para un mínimo de 2 grupos o máximo de 4. Sí se puede ocupar hasta 5 y 6, ya lo comprobé, pero el problema es que tienes pérdida de presión. Como vimos en el método cascada, si vemos que en nuestra ecuación característica tenemos 2 sensores con la misma acción, o sea 2V1 o 2V2, en nuestra ecuación característica debemos usar comportas. Como vimos, la comporta OR o la comportance, principalmente para eliminar la pérdida de presión.